E ta cas di Leslie y su esposa y e ta na Lagabena, un hopi bunita area. Un casita bieu Arubiano worde restaura den un forma hopi hopi bunita y tur rond di dje hopi mata di fruta. Y awe nan a invita mi pasobra tanto Leslie como Rino a dicidi di pone tambe extra atencion na energia sostenibel. Leslie a instala un bunita molina di biento cu den ora di anochi ta suministra practicamente tur e coriente 110 pa tur e luznan den e cas. Y awor ta bisa mi cu ta trahando tambe riba solar panel y sigur sigur nos di gobierno ta sostene nos ciudadanonan tumando e iniciativanan aki. Como amigo di infancia di Mike, mi kier a gradici cada un di boso tambe personalmente ta di por a tuma en mi sa cu boso tin hopi tempo druk, especialmente e trabou tan inmenso y tan duro cu ta toca na bo porta tur dia ora bo lanta fe soño. Pa nos ta un placer di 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 por a ricibi bo awe cu e crew aki y mi amigo Jaime, mi kier a bisa Jaime masha masha danki, mi ta molestia ma Jaime masha hopi, tur e hende, pesey mi bisa bo, pesey mi bisa bo cu cu e ta e ta asina dushi pa pa mira cu un un amistad di infancia asina ki nos no por kibr'e Mike, e no por kibra, comprende, e no por kibra. Te men danki pa bo bishita y mi ta spera cu bo ta comprendiendo nos bon bon cu Ta pa motibu ku nos ta kere profundamente den bo vishon, nos ta siguiendo e pasonan aki. Mi mi ta stima mi ruman hòmber Leslie, mi ta 100% su tras den tur su proyektonan. Bon, e idea a bin dor di Mike mes, no? Dor di skucha Mike, anto e ora m'a m'a ehekut'é e ora. Anto e ora m'a kuminsá ku e mulina kinanan, despues di esaki mi ta bai bin ku e solar panel. Esaki tabata un mondi completo. Esaki awor kita a ser limpi na man. La dura mi mas cu un aña pa haci ful e lugar aki limpi. Despues mantene mas shopi, awor ki ta mi tene ful domina. Awor tur dia mi lanta e ta asina aki. No tin mucho cu haci mas riba dje. Ta djis duna e matanan awa y canda rond wak. Nada mas. Pensando bin cu otro proyecto turistico, kinanan.